Jiu-baang doic dauh dauh baengh orn nyei fai? Baengh orn, hnamv daaih dauh dauh baengh orn nyei. Ih hnoi nyei kuv fienx bun taux yie, njaaux taux yie ganh. Yie hnangv haaix nor yiem naaiv seix zaangc, hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv haaix nor oc. Ih hnoi kuv fienx se bun yie doqc liuz yaac doqc, doqc nzunc yaac doqc nzunc, haiz naaiv deix kuv fienx naaiv haiz gorngv daaih doix zuqc yie nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic doix zuqc yie nyei maengc nyei oc. Mv baac mv hiuv duqv gorngv jiu-baang se doix zuqc meih mbuo nyei maengc nyei fai mv zuqc oc. Bun yie nor doix zuqc gau. Hnangv naaic yie doqc liuz yaac doqc, doqc baan yaac doqc baan liuz, ih hnoi yie oix daaih taan taux bun yietc zungv caux jienv muangx oc. Ndaangc mbuo mingh nor, yie wuov mbuo lomh nzoih zaah mangc gaax mbuo ganh, hnamv mangc gaax mbuo ganh. Yiem yie cuotv seix daaih taux ih zanc aqv, yiem yie nyei maengc naaic, maaih haaix nyungc dongh wuov bun yie guangc mv duqv wuov? Maaih haaix nyungc aqc duqv jiex guangc maiv ndutv? Zaah naaic gaax mbuo ganh, yiem yie cuotv seix daaih taux ih hnoi naaiv, maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc nyei oix guangc gorngv mv baac zoux maiv duqv, guangc maiv ninh maiv ndutv naaic. Maaih haaix nyungc aqc duqv jiex hngaqv maiv dangx yiem mbuo nyei maengc nor? Hnangv mienh gorngv hngaqv fai pitv yaac maiv dangx wuov. Hnamv daaih gorqv-mienh gorqv-zeic naaiv, dauh dauh maaih nyei nyungc, camv deix zoqc deix hnangv oc. Maaih haaix nyungc maiv haih bun leih maiv duqv? Caux yie naaic bun nqoi maiv duqv aqv. Yie zuqc maaih ninh nyei wuov. Maaih haaix nyungc zorqv cuotv maiv haih duqv yiem nyei maengc, yie zorqv cuotv naaiv nyungc, zorqv cuotv maiv haih duqv, yie zuqc maaih naaiv nyungc jauv yiem yie nyei maengc. Maaih haaix nyungc bun yie guangc ninh maiv ndutv? Yie zuqc gan jienv yie, yie maiv haih guangc ninh. Gorngv guangc ninh nor, yie maiv lamh dorngx kaux fai? Maaih haaix nyungc zoux bun yie siev maiv duqv guangc? Yiem mbuo cuotv seix daaih taux ih hnoi aqv, yie hiuv gorngv mbuo hnyangx-jeiv naaic maaih deix gauh camv deix, maaih deix gauh zoqc deix. Yiem yie nor cuotv seix daaih taux ih hnoi, dinh norm hlaax oc, yie buangv 50 aqv. Buangv 50 dinh norm hlaax oc. Aqc jiex doic aqv, bun yie guangc mv duqv yiem nyei maengc. Yie hiuv gorngv meih mbuo naaic maaih haaix nyungc aqc jiex yiem meih mbuo maengc oc, guangc mv duqv. Yie nor aqc jiex maaih buo nyungc yiem yie nyei maengc. Da'yietv nyungc, qiex jiez, qiex jiez siepv naaiv aqc dingc yiem yie faix nyei, yie daaih dorh jienv naaiv norm zeqc naanc taux ih hnoi. Aqc dingc aqv. Qiex jiez nyei naaiv bun yie guangc ndutv, aqc duqv guangc dingc. Da'nyeic nyungc, gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc nduov mienh, gorngv-baeqc nyei waac gan jienv yie daaih taux ih norm hnoi. Lamh buangv 50 aqv, dinh norm hlaax buangv 50 aqv. Da'faam nyungc, lueic. Lueic gan jienv yie taux ih hnoi. Yie hiuv gorngv meih mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic naaic, meih mbuo maaih nyei fai aqc jiex yiem meih mbuo maengc, mbuo maiv haih guangc duqv. Dongh naaiv deix naaiv yie guangc maiv duqv. Maaih camv gorx camv sienx, mv baac dongh naaiv buo nyungc naaiv oc, aqc jiex yiem yie nyei maengc. Yie maiv haih zorqv maiv ndutv, hngaqv maiv dangx, guangc maiv duqv. Naaic mbuo ganh zaah naaic gaax mbuo ganh oc, yiem yie maengc naaiv, yiem yie cuotv seix daaih hiuv waac daaih taux ih hnoi nyei hnyangx-jeiv naaiv, ih norm hnoi aqv, maaih nyungc aqc jiex bun mbuo guangc mv duqv. Gorngv naaiv nyungc zeiv, yie mv zeiz gorngv doqc meih mbuo fai dorh meih mbuo daaih naaiv gorngv bun mienh camv muangx oc, saaux yeiv meih mbuo mv zeiz oc. Se gorngv mbuo haiz haaix nyungc aqc jiex yiem mbuo nyei maengc, ih hnoi mbuo jiez gorn zoux wuov nyungc ndaangc jiex, guangc wuov nyungc ndaangc jiex, siang-hnyangx siang-hlaax da'faam norm leiz-baaix ih hnoi, mbuo mv gaengh bieqc loz-hnyangx loz-hlaax oc. Mbuo ziouc se yiem jienv siang-hnyangx siang-hlaax gu'nyuoz nyei. Se gorngv benx loz-hnyangx loz-hlaax nor, loz-hlaax meih zuqc piatv norm hlaax mingh. Taux dieh norm hlaax, wuov saeng-yietv norm hlaax benx loz-hlaax. Siang-hnyangx meih zuqc jomc norm 12 hlaax bieqc wuov norm hnyangx, mbuo daaih benx norm hnyangx benx loz-hnyangx aqv. Mv baac norm ziangh hoc naaiv mbuo yiem jienv siang-hnyangx siang-hlaax. Dongh haaix nyungc aqc jiex yiem meih mbuo maengc, mbuo jiez gorn guangc. Dongh aqc jiex se gorngv mbuo zoux duqv mingh, mbuo hingh ninh mingh nor, dongh wuov hec nyei wuov deix naaic, mbuo hec gorngv guangc, hec gorngv zoux. Yie oix dorng jienv meih mbuo yiem naaiv gorngv oc, yiem naaiv norm hnyangx, naaiv norm hlaax mingh, yie oix hngaqv naaiv deix buo nyungc guangc yie nyei maengc. Yie pai naaiv deix guangc mingh, mv bun gan yie mingh aqv. Weic zuqc jiex daaih yie nyei maengc dongh naaiv deix gan jienv yie naaiv, yie zoux daaih maiv puix nyungc, maiv tengx duqv yie ganh, maiv tengx duqv haaix dauh. Caux jienv jaa zoux bun ninh mbuo mun hnyouv. Yie jangx zuqc ih norm leiz-baaix jiex daaih oc, dongh naaiv norm qiex jiez nyei, qiex jiez nyei jauv daaih gan jiez daaih. Yie maaih gorngv waac dorngc nyei muoc, gorngv dorngc sieqv dorn, gorngv dorngc ziex dauh oc, weic zuqc qiex jiez, maiv maaih noic. Horpc zuqc hnangv nor gorngv, mv baac yie mv hnangv nor gorngv, zoux bun ninh mbuo mun hnyouv. Laengz zingh sieqv dorn ninh fingv yie daaih gorngv, meih wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc meih hnangv nor gorngv naaic maiv horpc. Meih mv horpc zuqc nongc naaic nyungc ga'qiex fai nongc naaic nyungc waac cuotv daaih ninh maiv nzueic, zoux bun ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv. Zeiz nyei, ninh mbuo mv haih naaic, meih haih naaic ninh mbuo bangc meih. Mv baac meih hnangv nor zoux, meih hnangv nor gorngv naaic, ninh mbuo maiv lamh bangc dorngx, ninh maiv lamh mangc dorngx, ninh maiv lamh kaux dorngx. Jiex daaih fingv zuqc yie jiex daaih, o, yie gengh hnangv naaic zoux dorngc meih niaa. Yie gorngv naaic hnangv naaic dorngc aqv. Ninh gorngv mbuo yie zuqc mingh tov zuiz nyei muoc. Mv baac yie tov zuiz ninh mi'aqv, tov ninh guangc zuiz bun yie. Weic zuqc norm ga'qiex naaiv mbuo zuiz nyei ga'qiex, gan jienv mbuo cuotv seix hiuv waac, mv gaengh hiuv waac duqv gan jienv mbuo daaih taux ih hnoi oc. Mbuo mv haih guangc ninh mv duqv. Mv baac yie mbuox meih mbuo mienh muoz, 99% yie oix guangc deix buo nyungc, mv baac yie mv haih gorngv 100% yie guangc duqv nzengc, mv baac yie oix guangc. Tov meih mbuo daux gaux jienv weic yie oc, bun yie haih guangc duqv, haih hngaqv duqv ndutv. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie, bun yie haih guangc duqv ndutv. Se gorngv yie guangc duqv ndutv nor, yie haih tengx duqv yie, yaac haih tengx duqv meih mbuo. Se gorngv yie haih guangc duqv ndutv naaiv deix nor, yie nyei maengc yiem Tin-Hungh yaac maaih lamh longc, yiem meih mbuo yaac maaih lamh longc, yiem yie ganh yaac maaih lamh longc. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo haiz haaix nyungc yiem meih mbuo maengc naaic, aqc duqv jiex guangc aqv nor, meih mbuo yiem naaiv norm hnoi meih mbuo jiez gorn guangc oc. Hngaqv guangc aqv, taux ninh bun nqoi aqv, mv dungx bun ninh gan jienv mbuo daaih aqv. Se gorngv ninh gan jienv mbuo daaih nor, mbuo suei ninh mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc maengc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor, siang-hlaax siang-hnyangx mbuo jiez gorn zoux, zoux mv duqv buo nyungc fai mv hiuv gorngv mbuo maaih ziex nyungc aqc, mv baac zoux mv duqv buo nyungc, mbuo zoux yietc nyungc maah. Yietc nyungc, zoux yietc nyungc ndaangc, zoux duqv aqc jiex bun meih, aqc duqv guangc jiex, mv maaih hnyouv ndongc naaic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zorqv naaiv nyungc zoux ndaangc, zoux liuz nor dongh wuov deix naaic hec gorngv bun mbuo. Gorngv yie haiz yie maaih nyungc maengc naaiv, yie gorngv-baeqc nyei maengc naaiv, yie guangc maiv duqv. Haaix zanc yie gorngv-baeqc yie yiem nor, mbuo guangc naaiv nyungc ndaangc maah. Mbuo zorqv naaiv nyungc guangc ndaangc liuz dongh wuov deix wuov hec bun mbuo nyei oc. Mbuo mangc gaax liuz wuov sai-gorx mbuo zorqv mbiauz mienh orqc naaic, ninh mbuo naaic business zorqv mbiauz. Bide mbuo, Yo^han mbuo, An^ndaa^lu mbuo, Yaagorpc mbuo, ninh mbuo benx zorqv mbiauz nyanc nyei mienh. Naaic benx ninh mbuo business, ninh uix ninh mbuo nyei gong naaic se uix yungz ninh mbuo nyei maengc nyei gong. Mv baac ninh mbuo guangc duqv nyei, weic hnyouv, weic Yesu, weic ninh mbuo zunv dingc hnyouv. Ih hnoi mbuo zuqc zunv dingc hnyouv nor, maiv maaih haaix nyungc ga'aqc mbuo guangc duqv. Gorngv mbuo zunv dingc hnyouv, hnangv ninh sai-gorx mbuo nor, Yesu mbuox ninh mbuo daaih oc, meih gan yie mbuo oc, ninh mbuo zuqc guangc nzengc ninh mbuo nyei ga'naaiv, dongh ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei, ninh mbuo saeng-eix nyei, yungz maengc nyei ga'naaiv ninh mbuo guangc nzengc. Ninh siev duqv guangc nzengc, gan jienv Yesu mingh. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo jiez gorn siang-hlaax siang-hnyangx mbuo siev dongh wuov mbuo guangc duqv nyungc guangc maah. Mbuo lomh nzoih guangc yietc nyungc aqv, guangc duqv camv nyungc la'bueiv maengc naaiv. Mv baac mbuo jiez gorn guangc yietc nyungc dongh mbuo aqc duqv guangc jiex nyungc. Mbuo zuqc benx zunv dingc hnyouv nyei mienh. Se gorngv mbuo oix zunv dingc hnyouv gan Yesu, mbuo oix zuqc dongh wuov haaix nyungc Yesu gorngv mbuox mbuo mv dungx zoux wuov, yiem mbuo nyei maengc zoux daaih mv puix ninh, maiv puix ganh dauh, maiv puix jiu-baang doic, maiv puix mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo hmuangv doic wuov oc, mbuo jamv guangc aqv. Yiem ih hnoi mingh liuz tengx duqv mbuo. Yie oix nongc naaiv yiemc Ging-Sou zoux waac-buang oc. Buang jienv dongh mbuo dangh mbuo oix haiz nyei kuv fienx. Naaiv yiemc Ging-Sou se hnangv guaax-domx nor, guaax-domx nyei kuqv. Yie dorh naaiv nongc zoux guaax-domx nyei kuqv buang jienv gu'nyuoz. Guaax-domx maaih hnyouv, maaih guaax-nyim, guaax-orv, maaih gaam nyei mueiz yiem naaic guaax-domx oc. Liuz naaiv yiemc Ging-Sou se benx naaiv norm kuqv liuz yie bun mbuo aengx ganh bieqc hnyouv, bieqc hnyouv jienv mingh gorngv aav dangh mbuo oix haiz nyei naaic, bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx deix oc. Ih zanc mbuo nongc yiemc Ging-Sou zoux waac-buang oc. Yie nongc yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv Matv^taai 10 zaang 37 yiemc, haaix dauh hnamv diex maac gauh camv ninh hnamv yie. Mbuo haaix nor funx? Mbuo haaix nor hnamv? Dangh mbuo maaih waac-dau nyei oc. Se maiv puix gan yie zoux sai-gorx. Haaix dauh hnamv ninh nyei naamh nyouz gauh camv ninh hnamv yie, wuov dauh yaac maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu meih hnangv nor gorngv aqv. Meih gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc hnamv diex maac, tongx nimc diex maac, hnamv muoz-doic, hnamv cien-ceqv, hnamv jiu-baang doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Meih yaac se gorngv meih hnamv ninh mbuo nor, meih zoux mv duqv nyei sai-gorx. Mbuo maaih waac-dau nyei oc. Waac-dau se yiem naaiv. Mbuo baamh mienh nyei hnamv dangh baav hnangv, hei gorx, maiv maaih gorn-ndoqv. Mbuo kungx gorngv yiem nzuih gorngv cuotv hnangv, gorngv baac dangh njaaux buonc aqv. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo daaih lorz yie, meih mbuo hnamv yie ndaangc, yie dongh wuov hnamv yie nyei gorn-nyuonh, maaih lingc maaih hatc maaz nyei hnamv. Se gorngv meih mbuo daaih hnamv yie nor, nyei hnamv naaic dongh naaiv nyungc hnamv jiex meih mbuo aqv. Liuz meih mbuo mingh hnamv dieh dauh naaic, meih mbuo hnamv duqv ndo, hnamv duqv ndaauv, hnamv duqv lauh, hnamv duqv go. Se gorngv meih mbuo mv haih hnamv yie nor, meih mbuo hnamv meih mbuo domh mienh diex maac ndaangc nor, naaiv nyungc hnamv naaic meih mbuo guaih gorngv hnangv. Guaih gorngv cuotv daaih bun ninh mbuo duqv haiz, bun ninh mbuo longx hnyouv dangh hnangv. Maiv zien hnamv. Yesu mv zeiz mbuox mbuo gorngv mbuo mv dungx hnamv meih nyei diex maac oc. Ninh gorngv nyei eix leiz se meih hnamv yie ndaangc nor, meih duqv naaiv norm hnamv aqv. Meih mingh hnamv dieh dauh, meih hnamv meih domh mienh diex maac nor, meih duqv dongh wuov zien hnamv wuov. Gorngv nyungc zeiv, mbuo auv-nqox doic fai mbuo benx jiex zeiv auv fai boyfriend girlfriend ziangh hoc oc, yie gorngv yie hnamv haic meih. Yietc hnoi 24 norm ziangh hoc naaiv yie hnamv meih nzengc aqv. Bung jienv oc. Ninh gorngv 24 norm ziangh hoc ninh hnamv meih hnangv. Daaih bieqc 25 norm ziangh hoc ninh hnamv meih aqv. Naaiv mbuo mienh baamh mienh hnamv se hnangv nor. 24 norm ziangh hoc ninh hnamv meih lorqc, mv baac dangh meih gorngv joux waac mv horpc meih nor, ninh faeqv meih guangc fai? Mbuo zoux nyungc horpc nor ninh faeqv meih guangc aqv, fai mbuo zoux nyungc horpc nor ninh faeqv mbuo guangc aqv. Naaiv nyungc hnamv naaiv, yiem ndau ndaamv-wuonc nyei hnamv, mv maaih gorn-ndoqv nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv, maiv gunv meih benx haaix nyungc mienh, meih hnangv nor, ninh maiv faeqv meih guangc. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei dingc hnyouv bun ninh, ninh maiv guangc meih. Naaiv yiemc Ging-Sou se bun mbuo hiuv duqv taux, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv maiv zeiz yiem ndau ndaamv-wuonc nyei hnamv, yiem ndo ndo nyei hnamv. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz nor, mbuo duqv nyungc hnamv, mbuo hnamv mienh yiem mbuo nyei hnyouv naaiv gueix cuotv daaih mingh hnamv mienh. Yiem mbuo gueix cuotv daaih mingh hnamv mienh naaiv nyungc hnamv, hnamv duqv ndo, hnamv duqv lauh, hnamv duqv go. Mienh hnamv yie, mv hnamv mv benx hnyouv yie ganh hnamv mienh, weic zuqc naaiv nyungc hnamv daaih yiem Tin-Hungh daaih oc. Yiem naaiv Lugaa 14 zaang 26 yiemc, Ging-Sou mbuox mbuo ih hnoi wuov norm ziangh hoc Yesu faaux mbong mingh zunh doz oc, maaih mienh camv nyei ziex cin mienh gan jienv ninh daaih. Maaih ziex cin mienh gan jienv ninh daaih. Kungx oix daaih muangx ninh zunh doz, muangx ninh gorngv nyei waac naaic maaih hatc maaz haic. Buatc ninh zoux maaih mbuoqc horngh nyei sic, zorc duqv ziex nyungc baengc nongx. Ninh mbuo ndutv ndutv nyei daaih gan jienv ninh daaih, weic muangx ninh, weic buatc ninh mbuo buatc jienv minc zinh norm ziangh hoc hnangv. Ninh mbuo maiv jangx taux ninh mbuo gan Yesu naaic hnangv haaix nor gan. Wuov norm ziangh hoc wuov gitv lungh ndiev Yesu ninh maiv maaih biauv yiem. Ninh maiv maaih norm gorngv leiz-baaix dorngh naaiv ganh benx ninh nyei hnangv ih zanc mbuo norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv. Yesu youh jienv zueih mungv zueih laangz fai maaih leiz-baaix dorngh naaiv mingh njaaux liuz mienh ninh mingh aqv. Norm deix mienh naaiv ninh mbuo maiv maaih leiz-baaix dorngh hnangv mbuo norm leiz-baaix mbuo daaih zueiz jienv naaiv oc. Yesu mingh taux haaix ninh mbuo gan jienv mingh. Wuov gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc gan Yesu mienh aah, ninh mbuo mv hnangv jaax mbuo nor heuc sienx Yesu nyei mienh, sienx Giduc nyei mienh. Ninh mbuo heuc gan Yesu nyei mienh hnangv. Follower Jesus. Mv zeiz hnangv mbuo ih hnoi nor, mbuo heuc sienx Yesu nyei mienh fai Giduc mienh. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gan, ninh mbuo heuc gan Yesu nyei mienh hnangv. Yiem Faalo nyei lungh ndiev liuz mbuo cingx daaih benx Giduc nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Wuov norm lungh ndiev mbuo mv heuc sienx Yesu nyei mienh. Zuqc ninh mbuo gan Yesu mingh. Yesu mingh taux haaix norm dorngx haaix norm laangz zunh doz, ninh mbuo gan jienv mingh. Yiem ziex norm guoqv, ziex norm deic-bung haiz taux Yesu nyei cing-mengh, ninh mbuo daaih lorz Yesu weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo oix daaih bun Yesu tengx ninh mbuo zorc baengc, oix daaih muangx Yesu gorngv waac hnangv. Yiem gu'nyuoz ninh mbuo hnyouv ninh mbuo maiv zeiz daaih sienx Yesu. Hnangv naaiv Yesu mingh zunh jienv doz mingh gau, deix mienh gan jienv ninh daaih gau, ninh guinh hmien guinh nqaang mbuoqc wuov deix. Dangh maaih yiemc ninh mbuo daux gaux. Guinh nqaang mbuoqc zuangx mienh, meih mbuo daaih gan yie, maiv zeiz hnangv meih mbuo hnamv naaic oc. Maiv zeiz dongh hnangv meih mbuo buatc nor. Meih mbuo gan yie naaic, meih mbuo zuqc siouc duqv kouv, diev duqv meih mbuo nyei ziangh maengc weic yie. Maiv zeiz weic ih zanc meih mbuo buatc naaiv oc. Nor mbuo bun naaiv deix Ging-Sou ih hnoi njaaux mbuo, bun mbuo sienx gauh wuonv deix, bun mbuo nyei sienx fim, mbuo haaix nor gan longx Tin-Hungh, mbuo haaix nor zimh lorz ninh, haaix nor bun mbuo hnyouv haaix nor zunv dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei guoqv oc. Nor mbuo lomh nzoih yietc zungv daux gaux oc, bun Singx Lingh dorh mbuo ih hnoi. O mbuo zien hnamv longc Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh se dongh maanc muotc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, hlang jiex maaih lengc maaih hatc maaz Tin-Hungh. Ziouv aah, yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv norm baamh gen, zuiz gunv nyei baamh gen, yie mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc jienv Ziouv. Yie mbuo ziangh maengc maiv puix duqv yiem Ziouv nyei guoqv, mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih buonc yiem Ziouv nyei guoqv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei hnamv korv-lienh taux yie mbuo. Ih norm hnoi yie hietv njiec aanx, yie mbuo zuangx mienh, yie mbuo oix bieqc hnyouv taux Ziouv nyei guoqv, bun yie mbuo hnangv haaix nor zunv dingc hnyouv yiem Ziouv nyei guoqv. Se mv zeiz weic seix zaangc, weic ih zanc yie mbuo minc zinh buatc jienv, mv baac yie mbuo oix zunv dingc hnyouv, bun yie mbuo maaih norm qangx duqv haiz. Ziouv aah, dor-ziec Ziouv yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, njaaux jienv yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo hnangv haaix nor zaah duqv cuotv, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih yiem duqv horpc benx Ziouv nyei sai-gorx. Zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo norm ziangh hoc. Ziouv, zanc yie mbuo laengz zingh daux gaux koi leiz-baaix dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv 27 oc. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Zoux sai-gorx naaiv joux waac, Mv zeiz ninh nyei gong-mienh 12 dauh oc. Wuov gitv lungh ndiev gan Yesu nyei mienh, Yesu heuc benx ninh nyei sai-gorx nzengc mi'aqv. Mv zeiz wuov 12 dauh ninh ginv daaih nyei lengc jeiv sai-gorx. Lengc jeiv sai-gorx ganh maaih lengc jeiv nyei sai-gorx. Haaix nor ninh gorngv yie dorh nyei 12 dauh sai-gorx mingh njaaux deix, mbuo hiuv duqv gorngv ninh ginv daaih lengc jeiv nyei 12 dauh sai-gorx. Mv baac yiem naaiv deix Ging-Sou naaiv, nor gorngv taux sienx ninh nyei mienh, gan ninh nyei mienh. Mbuo oix porv mengh deix dien ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz oc, bun mbuo hiuv duqv gauh nongx deix gauh hlo deix oc. Ziepc nzaangc jaax maaih i nyungc eix leiz. Zinh ndaangc loz-hnoi Yesu nyei wuov gitv lungh ndiev, naaiv norm deic-bung nyei leiz, hungh jaa nyei leiz, se gorngv zuiz-mienh haaix dauh naaic zic duqv daic, hnangv nor gorngv ประหารชีวิต oc, nyei zuiz-mienh, ninh mbuo dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Wuov gitv lungh ndiev norm deic-bung nyei leiz aac, se benx orqv haic nyei, waaic haic nyei, gamh nziev haic nyei ziepc nzaangc jaax oc. Wuov gitv lungh ndiev, mv baac weic Yesu zuiz wuov doh mienh, jiex daaih fioux mbuo nyei zuiz. Ninh maiv maaih zuiz, ninh maiv zeiz daic ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Ninh benx doh mienh, mv baac baamh mienh ganh hoic ninh, zorqv ninh nyei maengc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Se gorngv dauh mienh oix zuqc mingh daic yiem naaic nyei, weic zuqc zien-zien nor ninh maiv zeiz zuqc daic yiem naaic, mv baac weic mbuo ninh laengz mingh daic yiem naaic div mbuo. Liuz naaiv norm ziepc nzaangc jaax ih hnoi mbuo se naaic goiv benx wuov maaih fuqv yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh yaac oix longc norm ziepc nzaangc jaax dorh daaih ndiux. Zinh ndaangc loz-hnoi Yesu mv gaengh daic nor, maiv dauh oix ndiux, maiv dauh oix buatc, gamh nziev, hlopv gamh nziex. Se gorngv mbuo mingh ndau zouv-gemh oc, mbuo buatc maaih ziepc nzaangc jaax nor, mbuo zungv souv jienv mangc lauh nyei wuov dauh sienx Tin-Hungh mienh. Zinh ndaangc wuov norm gitv Yesu lungh ndiev nor, daaih buatc ziepc nzaangc jaax biaux loh, mv oix mangc, gamh nziex, weic zuqc zuiz-mienh daic nyei ziepc nzaangc jaax. Se gorngv ih norm hnoi mbuo naaiv America deic-bung lauh deix yie maiv hiuv, mv mangc duqv ninh mbuo ประหารชีวิต fai daic zorqv zuiz-mienh nyei maengc naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Maaih deix nor electric chair oc, cuotv mbuo daic. Mv baac buatc maaih deix nor buatc ninh mbuo baqv ndie mbuo daic. Se gorngv mbuo mingh taux zouv-gemh mbuo buatc norm cuotv mienh daic nyei eqv wuov don an jienv wuov naaiv, mbuo oix mangc nyei fai? Mbuo lorz duqv jauv tiux oc. Mv baac buatc ziepc nzaangc jaax mbuo mangc lauh nyei, weic zuqc ninh maaih Yesu nyei ziepc nzaangc jaax yiem jienv. Da'nyeic norm eix leiz, ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax se beiv taux mbuo siev mbuo nyei maengc diev kouv weic kuv fienx, weic zoux kuv fienx nyei gong oc. Ih jangx zuqc gauv mbuo yaac duqv jiex, Dorn Kuon fin-saeng mbuo yaac duqv jiex, Nyutc Sinx fin-saeng mbuo yaac duqv jiex, ninh mbuo mingh Jaav-Zei Guoqv weic kuv fienx nyei gong. Ninh mbuo diev ziex nyungc kouv, mv duqv dorngx bueix longx, gaeng ngaatc, ga'naaiv nyanc mv duqv nyanc longx, mingh yaac kouv. Maaih deix mingh yaac zuqc janx haeqv, zuqc janx zunh doz hlo deix nor janx-baeng daaih haeqv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc biaux bieqc lomc lo haaix. Dongh naaiv mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mbuo mingh. Eix leiz se dongh naaiv. Dongh naaic ninh mbuo se mv gaengh gaux, ninh mbuo se aengx gorngv maaih ziangh hoc ninh mbuo aengx oix mingh nor. Maaih ziangh hoc nor ninh mbuo se aengx oix mingh. Hiuv duqv gorngv mingh nor mbuo buangh naaic, mv baac nor corc mingh weic Yesu. Mbuo cingx daaih zuqc ndaam naaiv norm ziepc nzaangc jaax gan jienv mbuo mingh. Diev kouv, diev ngorc, siev mbuo nyei maengc, siev mbuo nyei coux, kuh yiem nyei coux, siev mbuo nyei dorngx, siev mbuo cie, mingh taux wuov mbuo yangh jauv mbuo maiv maaih cie. Caux baamh njaangh haic nyei nziex-maac gorngv jiex nyei mingh gorngv siangx zuqc hlorpv nyei nor, mienh zuqc gaeng ninh nyei nor. Naaiv se mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz gan Yesu mienh se hnangv nor. Naaiv da'nyeic norm ziepc nzaangc jaax eix leiz oc. Ih hnoi bun taux mbuo dauh dauh maaih buonc sienx Yesu nyei mienh, oix zuqc maaih buonc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mbuo mingh. Meih gorngv deix bun yie, mv baac meih guangc daaih bun yie maah. Yie guangc daaih bun meih maah. Yie gorngv deix bun meih, mv baac meih guangc daaih bun yie maah. Dongh naaiv mbuo diev kouv aqv. Maiv horpc zuqc guangc lorqc, meih gengh haiz guangc ndutv naaiv meih zoux naaic bun yie nor. Mv baac weic Yesu, weic mbuo diev kouv weic Yesu guangc dangh duqv mi'aqv. Dongh naaiv nyungc oc mienh muoz. Da'nyeic nyungc, maiv mbungh mbienv nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbungh mbienv maaih lamh longc nyei fai? Maiv lamh longc. Tengx maiv duqv mbuo. bungx dingc hnyouv, zunv dingc hnyouv. Mbuo sienx Yesu one way hnangv, mangc jienv Yesu mingh. Mbuo maiv haih mangc zaaix fai mangc mbiaauc oc, muangx dauh gorngv nyungc, muangx dauh gorngv nyungc. Ok, nziex gengh hnangv nor mv baac lorqc. Dangh dauh gorngv nyungc, nzunc baav gengh hnangv naaic mv baac lorqc. Meih gorngv naaic nziex gengh zien nyei hnangv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maiv muangx haaix dauh gorngv nyungc, mbuo mangc dingc Yesu, mangc dingc Ging-Sou, gan dingc Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Da'faam nyungc, siev duqv nyungc-nyungc weic gan Yesu. Hnangv sai-gorx mbuo nor, siev ninh mbuo fu'jueiv, siev ninh mbuo nyei business, siev ninh mbuo nyungc-nyungc guangc nzengc. Yesu gorngv joux waac, meih daaih gan yie maah, faeqv guangc nzengc, mingh gan Yesu mi'aqv. Hnangv naaic mbuo siev duqv mbuo nyei maengc gan Yesu nyei mienh, mbuo zuqc siev duqv nyei oc. Nzunc baav naaiv mbuo mingh, mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo haih zoux mbuo nyei, dongh mbuo zoux duqv nyei, siev deix mbuo nyei zinh zoih fai siev deix mbuo nyei zinh nyaanh weic mienh jomc mienh, fai weic wuov dangh donx mienh, weic ninh mbuo kouv nyei mienh, dongh mbuo zoux duqv nyei, mbuo siev deix weic ninh mbuo oc. Naaiv se weic gan longx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv Lugaa 14 zaang 28 yiemc, mbuo mangc gaax wuov Yesu hnangv nor longc waac beiv njaaux mbuo oc. Se gorngv meih mbuo maaih dauh oix gomv norm biauv, ninh maiv zeiz jaa-ndaangc zueiz jienv funx mangc gaax nyaanh gaux zoux duqv ziangx fai maiv ziangx. Ninh maiv funx ndaangc nor, zoux gau taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ziouc guangc jienv. Haaix dauh buatc yaac jatv ninh. Ninh mbuo oix gorngv, naaiv dauh lov jiez gorn gomv yaac maiv maaih banh zeic, gomv maiv ziangx. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo la'guaih sienx deix pa'li pa'laaix nyei. Naaiv se Yesu gorngv nyei waac njaaux taux mbuo, bun mbuo sienx Yesu naaic zuqc maaih banh zeic nyei liepc dingc hnyouv sienx, maiv zeiz la'guaih sienx deix. Se gorngv mbuo la'guaih sienx deix nor, hnangv naaiv dauh sai-gorx 12 dauh, yietc dauh sai-gorx maaic Yesu wuov. Ninh maiv za'gengh zien hnamv Yesu weic zinh nyaanh. Ninh maaic Yesu 30 norm zinh. Weic ninh maiv hnamv Yesu, ninh gorngv nzuih hnangv, ninh maiv zeiz longc ninh nyei hnyouv gan, ninh maiv zeiz liepc dingc hnyouv fai zunv dingc hnyouv gan Yesu. Ninh maaic Yesu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng jiu Yesu bun baamh mienh oc, dorh mingh ding, ninh duqv 30 norm zinh. Nqa'haav naaiv deix zinh ninh yaac maiv haih longc, weic zuqc zuiz nyei zinh maiv haih longc, ninh guaengx bun, guaengx bieqc leiz-baaix dorngh. Sai mienh bieiv ninh mbuo yaac maiv longc, ninh mbuo dorh mingh maaiz nzong ndau daaih, ninh mingh ndiux jaang nzong ndau daic mi'aqv, dauh sai-gorx. Naaiv nzong ndau nyei mbuox heuc maaih nziaamv nyei ndau oc, daaih taux mbuo ih jaax hnoi, weic zuqc maaih zuiz nyei ndau. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu mbuo oix zuqc zunv dingc hnyouv, maiv dungx hnangv naaiv dauh sai-gorx nor. Mbuo gomv biauv mbuo zuqc zaah mangc ndaangc, zaah mangc. Yie zuqc hnangv nor gorngv gauh gomv biauv nor, gauh mbuo nor gorx mbuo, mbuo gomv biauv mienh mbuo gauh hiuv duqv longx. Yie zuqc zaah mangc gaax, yie maaih nyaanh mbuoqc naaiv naaiv, yie zoux dongh naaiv naaiv, yie zoux duqv cuotv nyei fai? Gorngv zoux duqv cuotv nor yie zoux hnangv, gorngv zoux mv cuotv nor yie maiv dungx zoux. Zoux daaih zoux ndaamv-jauv, ndongc-jauv ndongc-jung nyei laaix bun mienh mangc zanc mbuo. Sienx Yesu mbuo zuqc sienx taux dingc, mv dungx guaih sienx pli plaaix nyei. Yesu hnangv nor njaaux taux mbuo oc. Beiv taux mbuo, yie oix maaiz norm biauv nyei budget, yietc hlaax nyeic yie duqv wuov 2200 hnangv, yie bieqc, mv baac norm biauv biaav-jaax 1800. Ga'ov naaic yie zungv maaih jiex ndaangc 400 yaac yie maaiz duqv nyei lorqc. Meih mv hnamv longx. Meih mv daan naaic biaav-jaax, dangh maaih yietc zuqc maaih wuom, zuqc maaih la'fapv, maaih douz, meih zuqc maaih meih nyei phone nyei jaax, zuqc maaih meih nyei cie nyei insurance. Maaih ziex nyungc duqv daaih zorpc jienv aqv. Gorngv meih bun liuz wuov deix nor, meih nyei budget maaih zanc 1000, meih hnangv nor mingh duqv. Meih mv hnamv ndaangc aqv, meih maaiz daaih ih hnoi meih fungx bun baengh aqv. Se gorngv haaix dauh hiuv meih hnangv naaic zoux hnangv nor, mbuo zoux mv jiex nor mbuo baaic hmien fai mienh gorngv doqc mbuo oc. Hnangv naaic Yesu mbuox mbuo, meih mbuo sienx yie mbuo zunv dingc hnyouv oc. Mv dungx la'guaih zoux deix pli plaaix nyei. Gorngv zoux deix pli plaaix nor, mienh mangc zanc meih mbuo. Da'nyeic, Yesu mienh benx maaih banh zeic nyei mienh. Maiv zeiz la'guaih sienx Yesu naaic zuqc maaih banh zeic nyei. Weic nyei maaih banh zeic, meih sienx nongc nzengc meih nyei hnyouv sienx, meih maiv zeiz nongc nzuih sienx. Meih sienx gengh sienx taux taux daauh, sienx taux meih nyei ziangh hoc nzengc. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc kouv, buangh haaix nyungc zeqc naanc, buangh jomc fai maaih, taux yie sienx Yesu naaic, yiem daaih sienx, jomc yie yaac sienx, butv baengc yie yaac sienx, njien-youh yie yaac sienx. Mbuo sienx Yesu naaic mienh zuqc maaih banh zeic nyei. Gan Yesu, sienx Yesu, oix zuqc sienx wuonv. Maiv dungx bun mienh mangc zanc. Gorngv dauh mienh sienx gau Yesu aengx mingh zoux ganh nyungc aqv, aengx buoqc zaangc ganh nyungc, mienh mangc zanc dauh mienh. Ninh sienx nyei jauv naaic maiv lamh longc aqv, maiv maaih mueix. Sienx gau za'naaic sienx hnangv mienh, longx mienh mv mangc zanc maiv oc, mienh za'gengh mangc zanc Yesu, mangc zanc Tin-Hungh nyei. Naaic daaih lov naaic sienx gau Tin-Hungh nyei. Ninh maiv, Tin-Hungh mv tengx ninh fai? Hingh deix naaic hnangv naaiv guai zoux pli plaaix nyei. Mbuo maiv haih bun mienh mangc zanc mbuo sienx Yesu mienh. Weic zuqc, weic zuqc Yesu daaih dongh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh wuov njoux meih nyei lingh wuonh. Yiem meih mv gaengh cuotv seix ninh zuqc goux meih, goux jienv meih cuotv seix daaih, goux jienv meih taux meih hlo meih gox meih guei seix ninh aengx goux meih nyei lingh wuonh naaiv dauh. Se gorngv meih gengh sienx deix pli plaaix nor, meih nyei ziangh maengc yiem Yesu nyei guoqv, yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic, maiv maaih haaix nyungc maiv lamh longc. Mbuo Yesu mienh funx mbuo nyei maengc gauh longc jienv jiex yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Dongh naaiv aqv. Mbuo zoux Yesu sai-gorx ih hnoi, meih caux yie, mbuo naaic benx Yesu sai-gorx. Nyei maengc naaic yie longc jienv jiex yiem Tin-Hungh nyei guoqv, bun yie nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei guoqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv daaih ndaangc, bun Tin-Hungh daaih ndaangc. Hnangv jangx wuov yiemc Ging-Sou mbuo i zoux longc zoux waac-buang oc, mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc. Dongh wuov deix gorx-youz mbuo naaiv, yie ziangh haaix zungv hnamv zungv hiuv. Hnangv janx gorngv automatically, gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, meih nyei hnamv naaic automatically hnamv mi'aqv. Dongh meih hnamv wuov dauh wuov meih hnamv, dongh meih win-wangv meih zungv liemh meih win-wangv hnamv naaic meih zungv hiuv. Yiem naaiv Lugaa 14 zaang 31 yiemc oc. Fai se gorngv maaih dauh hungh oix mingh caux ganh dauh hungh mborqv jaax, ninh maiv zeiz oix zueiz jienv funx mangc gaax ninh nyei 10000 baeng haih mborqv duqv wuov dauh nyei 20000 baeng hingh fai maiv hingh. Funx daaih mborqv maiv hingh nor, wuov deix 20000 baeng corc yiem go nyei. Ninh oix zuqc paaiv mienh mingh ndaangc tov gorngv horpc. Yiem naaiv 33, fih hnangv nyei, meih mbuo haaix dauh maiv siev jienv guangc meih maaih nyei yietc zungv, maiv haih zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Yietc dauh hungh se beiv taux Tin-Hungh, aengx yietc dauh hungh se beiv taux baamh mienh. Mbuo beiv taux gorngv mbuox mbuo, mbuo dauh dauh mienh, baamh mienh, mbuo zuqc guei Tin-Hungh. Mbuo haih caux Tin-Hungh doix-dekc duqv, mbuo haih mborqv duqv Tin-Hungh nyei. Naaiv gorngv, zuqc se maaih go nyei deix baeng aqv, mbuo zuqc paaiv mienh mingh gorngv horpc, gorngv longx mbuo caux Tin-Hungh. Se gorngv ziangh hoc maaih lauh nyei, bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv, zoux horpc caux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, mouz hnoi mouz zanc, maaih norm ziangh hoc, mbuo dauh dauh baamh mienh zuqc gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyei 10000 baeng, naaiv mborqv duqv 20000 baeng hingh. Yesu gorngv mbuox mbuo, meih mbuo baamh mienh mbuo maaih 10000 hnangv oc. Tin-Hungh naaic ninh maaih 20000. 10000 baeng naaic haih hingh 20000 baeng fai maiv haih hingh? Naaic beiv taux gorngv mbuo baamh mienh mbuo zuqc nyiemc Tin-Hungh, mbuo maiv haih hingh Tin-Hungh. Bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Ih norm hnoi bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbuo bungx nzengc hnyouv aqv, maiv gunv yie buangh haaix nyungc kouv fai jauv ndongc haaix aqc, yie sienx nyei jauv ndongc haaix aqc, yie bungx nzengc Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh haih tengx yie mbenc nyei oc. Tin-Hungh se gunv maanc muotc. Tin-Hungh se dongh wuov gunv lungh ndiev wuov dauh, gunv maanc muotc wuov dauh. Weic zuqc ninh ceix lungh ceix ndau, ceix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc naaiv yiem ninh buoz-ndiev ninh puangv ga'naaiv nyei oc. Hnangv naaic mbuo dauh dauh baamh mienh se yiem ninh buoz-ndiev ninh puangv ga'naaiv mbuo nyei. Se gorngv mbuo zunv dingc hnyouv, funx dingc hnyouv, bun dingc mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh, mbuo naaic yiem Tin-Hungh buoz-ndiev, Tin-Hungh buangv jienv mbuo nyei. Yesu mienh oix zuqc maaih banh zeic siev duqv nyungc-nyungc. Hnangv gauh mbuo nor, mbuo gengh maaih banh zeic siev duqv nyungc-nyungc, siev duqv kouv, siev duqv mienh gorngv, siev duqv ninh mbuo nyei maengc weic ganh dauh, siev duqv ninh mbuo zinh zoih nor mingh go gau zoux Tin-Hungh gong, zunh Tin-Hungh kuv fienx. Maiv gunv Janx zoux hoic mv baac ninh mbuo se aengx mingh. Gauh se gauh mbenc se aengx mingh nor. Maiv dungx meih zuqc lorz heh hlang daaih oc, gauh meih tiux aengx gauh go deix, meih tiux gauh siepv deix mv bei. Mv baac laengz tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun mbuo mv zuqc buangh nyei. Dorn kuon mbuo yaac mbenc jienv maaih ziex dauh yiem naaiv zoux haengh douh naaiv gengh kouv haic. Maaih ga'fei orn dorc naaiv luangh dorc mbuo. Yiem wuov jiex mingh taux jiex zunh kuv fienx, dorh Tin-Hungh kuv fienx bun taux mbuo baamh mienh, bun taux mbuo Iu-Mienh aqv. Mingh caux wuov deix wuom-baamc, dongh mbuo zinh ndaangc mbuo yiem wuov deix wuom-baamc wuov, yiem ninh mbuo faix nyei, zoux taux ih zanc gox aqv. Fei orn dorc faqv mingh tin-dorngh oc. Zoux gau ninh mingh tin-dorngh yaac mv dauh ninh maiv longc nqox, weic zuqc ninh siev ninh nyei maengc weic Tin-Hungh. Ninh zunv dingc ninh hnyouv weic Tin-Hungh. Ninh maiv qiemx zuqc longc nqox, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv. Mbuo ih hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo qiemx Tin-Hungh. Maiv dungx qiemx nor weic seix zaangc nyei, bun mbuo mbiorngz jienv mbuo fai bun mbuo weic seix zaangc aqv. Ninh mbuo gengh siev duqv nyungc-nyungc, siev duqv ninh mbuo nyei coux yiem naaiv, ninh mbuo ndongc haaix maiv, ninh mbuo biauv ndongc haaix longx, ninh mbuo guangc jienv ninh mingh yiem wuov bun jiex nqaiv, bun ngongh nqaiv congx mbuo, ninh mbuo weic ninh mbuo siev duqv nyungc-nyungc oc. Mbuo ih hnoi yaac fih hnangv mbuo zuqc, mbuo benx Tin-Hungh nyei, benx Yesu sai-gorx. Meih caux yie mbuo benx Yesu sai-gorx oc. Dongh wuov gan Yesu deix sai-gorx se mv zeiz lengc jeiv deix 12 dauh. Lengc jeiv deix 12 dauh Yesu bun lingc ninh mbuo haih zorc baengc, bun ninh mbuo haih zunc mienv, bun ninh mbuo haih zunh kuv fienx. Ih zanc mbuo mv deix mbuo gan longx ninh, ninh nyei sai-gorx, mbuo zuqc siev duqv nyungc-nyungc weic Yesu oc. Yiem naaiv Lugaa 14 zaang 34, nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv nzaaih daaih? Zoux buonc an ndeic yaac maiv lamh longc. Doz guangc ngongh ngaaiv ndui zoux buonc yaac maiv duqv. Oix zuqc guangc hnangv. Haaix dauh maaih m'lormh oix zuqc baeng m'lormh muangx longx. Weic zuqc Yesu gorngv naaiv se dongh wuov gorngv taux dongh wuov deix gan jienv ninh mingh wuov deix mienh maiv dingc hnyouv. Kungx dongh wuov oix ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, oix ninh tengx ninh wuov zorc baengc, oix ninh wuov ceix lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc hnangv. Yesu longc i biaa norm njuov uix 4000, 5000 dauh mienh. Ninh mbuo buatc mv deix, ninh mbuo kungx mangc dongh mv deix, ninh mbuo oix dongh mv deix hnangv. Ninh mbuo gan Yesu naaic dongh naaiv, mv zeiz gorngv ninh mbuo zimh bungx ndingc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo gan Yesu. Liuz naaiv Yesu daaih gorngv, meih mbuo maaih norm mbuo zuqc baeng norm muangx jienv oc, muangx longx oc, dongh naaiv deix mienh naaiv, meih mbuo sienx yie naaic maiv zeiz hnangv naaic oc. Naaiv deix yie njiec daaih njoux mbuo lingh wuonh dongh mv deix naaiv benx wuov, hnangv jangx gorngv ของแถม hnangv, zorc meih mbuo nyei baengc zoux mbuoqc horngh bun meih mbuo naaic. Benx ของแถม bun meih mbuo hnangv, benx fuqv bun meih mbuo hnangv. Zien-zien yie daaih njoux meih mbuo lingh wuonh. Dongh meih mbuo oix zuqc daic nor lingh wuonh naaiv yie daaih njoux naaic. Ih hnoi dongh mbuo buatc jienv mbuo mbuoqc horngh naaiv deix sic naaiv, yie nyei fuqv hnangv bun taux meih mbuo hnangv. Gorngv meih mbuo sienx naaiv nor, meih mbuo mv haih zoux nyei sai-gorx. Weic zuqc zoux nyei sai-gorx mv deix sienx naaiv, sienx dongh yie naaic Tin-Hungh nyei Dorn. Yie dongh wuov maaih lingc maaih hatc maaz zoux duqv nyungc-nyungc wuov dauh. Ninh zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic bun cing ninh oix ceix wuonv sai-gorx mbuo nyei sienx fim, ceix wuonv gan ninh mienh nyei sienx fim. Gorngv naaiv dauh mienh naaiv haih zoux, se dongh Tin-Hungh nyei Dorn haih zoux naaiv nyungc mbuoqc horngh. Maaih deix naaiv gorngv, Aav, dauh mienh naaiv dongh haaix dauh loh haih zoux naaiv nyungc? Maaih deix gorngv, Mienv bieqc ninh, ninh daaih haih zoux naaiv mbuoqc horngh sic. Maaih deix la'guaih hnamv taux ga'naaiv dauh loh naaic haih zoux naaic, ok, yie gan jienv ninh mingh lorqc. Nzunc baav yie qiemx zuqc nyungc nor ninh haih zoux bun yie nyei, haih zoux mbuoqc horngh bun yie nyei, dongh yie qiemx zuqc nyungc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu dorh mbuo daaih benx nzauv. Meih se hnangv norm nzauv-borqc nor, yietc dauh mbuo mienh naaiv, nzauv nyei gong ninh zoux haaix nyungc? Nzauv nyei gong naaic zuqc maaih mueiz nzaaih nyei. Mbuo dorh daaih longc zoux haaix nyungc yaac hietv lai yaac kuv. Se gorngv mbuo cuotv lai mbuo hietv nzauv nangc gaux naaiv, mbuo haiz kuv nyei fai? Maiv mueiz, aengx jaa deix. Mv kuv aqv, maiv mueiz aqv, maiv nzauv nyei mueiz aqv. Nzauv se benx maaih mueiz nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh se benx nzauv. Hnangv naaic, gan Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc maaih mueiz nyei. Se gorngv meih gan deix pli-plaaix nor, meih benx nzauv zaamv nyei wuov dauh. Dorh mingh dox ngongh nqaiv ndui, ngongh nqaiv ndui zungv oix longc meih. Meih naaic tengx duqv yie. Meih mv haih zoux nyei, meih daaih nduqc dox jienv ngongh nqaiv ndui nor, ngongh nqaiv ndui gorngv, meih naaic mv haih zoux bun yie mv zueiz, meih jiex jaa zoux waaic bun yie. Ngongh nqaiv zungv oix longc ninh aac. Mingh zoux buonc yaac mv duqv. Zoux buonc zoux mv cuotv buonc, maiv haih benx buonc nyei ga'naaiv. Ih hnoi se gorngv nzauv zaamv mbuo dorh daaih dox ndau gaengh ndaangc aqv, snow yuqc nyei fai? Snow maiv yuqc, weic zuqc ninh maiv maaih mueiz aqv. Fih hnangv nyei mbuo sienx Yesu mienh se gorngv mbuo maiv nongc dingc hnyouv, zunv dingc hnyouv gan Yesu, mbuo nyei maengc se hnangv deix nzauv zaamv, maiv maaih hnyouv mueiz, zoux hnyouv yaac mv cuotv. Yesu yaac maiv longc. Maaih norm ziangh hoc Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih. Dongh wuov mbuo buangh Yesu nyei ziangh hoc, mbuo maanc mienh maanc fingx oix zuqc gueic njiec Tin-Hungh nyei ziangh hoc, wuov norm dorngx, wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh mv hiuv duqv meih, Yesu mv hiuv duqv meih oc. Nzauv se oix zuqc maaih mueiz nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh zuqc maaih mueiz nyei, zuqc zunv dingc hnyouv gan dingc Yesu. Sienx Yesu mv baac maiv gan Yesu nor, mbuo nyei maengc se hnangv nzauv nor zaamv mi'aqv, maiv lamh longc aqv. Mbuo bieqc hnyouv nor, nzauv nor, Yesu dorh naaiv nzauv beiv, waac beiv daaih beiv taux bun mbuo muangx, meih mbuo gan yie naaic, meih mbuo zuqc nzaaih nyei hnangv nzauv nor maaih mueiz nyei, maaih lamh longc nyei. Meih mbuo mv zeiz gan yie naaic maiv lamh longc, meih mbuo gan yie douh minc zinh, meih mbuo buatc naaiv nor, meih mbuo benx naaiv deix nzauh zaamv mi'aqv, maiv lamh longc aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih mbuo oix zuqc nzaaih nyei oc. Meih mbuo zuqc zunv dingc hnyouv, meih mbuo gan yie se dongh wuov meih mbuo nyei seix ziangh hoc nzengc nyei naaiv baamh gen meih mbuo duqv mingh tin-dorngh. Meih mbuo zuqc hnangv naaiv nor gan, hnangv naaiv nor sienx, mbuo cingx daaih zoux nyei, zoux duqv nyei sai-gorx. Yesu se dongh wuov mingh tin-dorngh wuov. Se gorngv ih hnoi mbuo mv zunv dingc hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc naaiv, mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh. Tin-dorngh Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh mbuo, ninh gan, zunv dingc hnyouv gan ninh nyei mienh mingh. Tin-Hungh maiv zeiz mbenc deic nyuoqc weic mbuo baamh mienh. Tin-Hungh mbenc tin-dorngh weic mbuo baamh mienh nyei lingh wuonh nyei maengc. Deic nyuoqc se weic mienv nyei, mienv yiem nyei dorngx. Hnangv nor yiem naaiv Yo^han 13 zaang, 3 zaang 18 yiemc, Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu wuov dauh aqv, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Dingc zuiz se njiec deic nyuoqc. Naaiv norm zuiz se dongh wuov njiec deic nyuoqc nyei zuiz wuov oc. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh nyei zuiz naaic mv zuqc dingc. Mv maaih, mbuo nyei mbuox naaic guarantee mv zuqc njiec deic nyuoqc. Mbuo nyei lingh wuonh naaic mv zuqc mingh deic nyuoqc. Deic nyuoqc mv maaih mbuo nyei mbuox fiev wuov nyei. Gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc nor, mbuo nyei mbuox naaic fiev jienv gu'nguaaic ziangh maengc daan, fiev jienv yiem tin-dorngh, Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh. Nor, longc ndaauv nyei oc, nor ziangh hoc ndaauv nyei, bun mbuo Yie yaac porv mv duqv ndongc haaix mengh bun meih mbuo lorqc. Mv baac meih mbuo nzuonx mingh nor, meih mbuo ganh oix zuqc zaah, meih mbuo ganh zuqc zorqv mv deix Ging-Sou daaih doqc. Liuz naaiv, bieqc hnyouv gauh longx. Mienh mbuo gorngv taux ninh zunh nyei mienh se yie mbuo doqc liuz, yie mbuo bieqc hnyouv liuz hnangv nor njaaux yie mbuo liuz, yie mbuo daaih taan bun meih mbuo muangx hnangv. Mv baac se gorngv meih mbuo ganh doqc liuz nor, meih mbuo ganh gauh bieqc duqv ndo, meih mbuo gauh bieqc hnyouv longx. Mbuo Yesu mienh oix zuqc zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh oc. Maiv dungx huin nqaang nzuonx, maiv dungx weic seix zaangc nyei jauv mbuo guangc Tin-Hungh oc. Nor mbuo yietc zungv souv jiez sin, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv-camv nyei njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix nor yiem duqv horpc, bun yie mbuo hnangv haaix nor benx Ziouv nyei sai-gorx, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo hnangv haaix nor maiv puix zoux Ziouv nyei sai-gorx. Yie mbuo hnangv haaix nor yie mbuo daaih puix duqv benx Ziouv nyei sai-gorx. Ziouv, yie mbuo dorh ziec zouv njaaux taux yie mbuo. Tov Ziouv yaac aengx bun naaiv deix Ging-Sou zanc yie mbuo hnyouv dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo sienx fim se wuonv nyei, ceix wuonv yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo hnangv haaix nor benx Ziouv nyei kuv naamh kuv nyouz. Zanc yie mbuo yaac longc nzengc norm coc yie mbuo guon leiz-baaix, yie mbuo bun nzuonx. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv yaac caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo taux dieh norm leiz-baaix aengx duqv nzuonx daaih muangx Ziouv nyei kuv fienx, yaac aengx duqv zipv Ziouv nyei fuqv oc. Ziouv, bun nzaanx tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov Ziouv yaac mv dungx bun nzaanx yie mbuo yienx jienv yie mbuo jauv oc. Bun yie mbuo nzuonx yaac maaih baengh orn nyei nzuonx, yaac mv dungx bun yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Mbuo hnangv daux gaux guon leiz-baaix dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Nduov, yie tov deix ziangh hoc oc. Tov meih mbuo wuov jiu-baang doic, dongh haaix dauh yiem duqv wuov yaac yiem, njiec gorngv yiem mv duqv yaac mv benx nyungc oc. Yie maaih deix waac jienv haic yiem yie nyei maengc. Yie oix bun dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh duqv haiz, duqv hiuv taux jienv mbuo jiu-baang doic oc. Da'yietv, yie oix tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Da'nyeic, yie oix tov nyei nziez-maac, nziez-goiv, nziez-dorn guangc yie nyei zuiz bun yie. Yie benx yietc dauh ga'naaiv waaic. Yie zoux dorngc ninh mbuo go haic. Taux ih norm hnoi, yie hnoi-hnoi muonz-muonz yie nyanc jienv wuom-mueic yiem, weic zuqc yie zoux dorngc ninh mbuo i dauh. Ninh mbuo naaic benx, i dauh naaic benx yie nyei da'nyeic maa. Nziez goiv haaix zanc maaiz duqv ga'naaiv kuv, zorqv ziangh hnaangx daaih heuc yie mingh nyanc hnaangx, caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Kuv gorx nyanc hnaangx, mv baac yie mv zeiz liemh hnaangx nyanc, yie liemh wuom-mueic nyanc, weic zuqc yie zoux dorngc ninh. Taux yie nziez-dorn yaac fih hnangv nyei, mingh taux ndiev yie mbuo maiv biauv yiem, ninh bun jienv ninh forv-zeih yie mbuo mingh nongc ninh nyei wuom, nongc ninh nyei douz, nyanc ninh nyei ga'naaiv. Yie yaac njormh jienv wuom-mueic yiem, weic zuqc wuov norm ziangh hoc yie maiv maaih nyaanh aqv, yie jomc nyaanh nzengc aqv. Nyei nyaanh ndortv nzengc mi'aqv, ndouv ndortv nzengc. Dongh 2700 nyei hnyangx, hnyangx-daauh maiv jangx nangc duqv. Yie maiv maaih dorngx cuotv. Bueix mienh nyei ga'laah. Mienh mbenc ziangx hnaangx, ninh mbuo nyanc hnaangx, ninh mbuo nyanc liuz zengc. Ninh mbuo se gorngv gaav yie mbuo nyanc ziangx hnaangx zengc yaac yiem jienv mv gaengh siou. Gorngv meih oix nyanc naaiv mingh nyanc. Maaih deix yaac bueix mienh nyei ga'laah, maiv maaih dorngx yiem, maiv maaih hnyouv za'eix aqv. Daav gong-baeqc nyei za'eix, nduov nyei nziez-dorn, nduov nyei nziez-goiv. Gorngv se Janx zorqv yie mingh wuonx jienv, oix daix yie, se gorngv yie mv duqv deix nyaanh bungx Janx aqv, bun Janx nor Janx daix yie aqv. Weic zuqc yie mv maaih dorngx cuotv norm ziangh hoc, maiv haih oix hiuv duqv nyei maa nyei gorx mbuo, ninh mbuo mienh jomc mienh, lorz ninh mbuo yaac ninh mbuo maiv maaih nyaanh. Se gorngv yie gorngv taux nyei ziangh maengc oix daic nor, hnangv haaix ninh mbuo yaac zuqc njoux nyei maengc, hnamv cuotv hnangv naaic, naaic norm orqv nyei za'eix, waaic haic nyei za'eix, nduov ninh mbuo, nduov ninh mbuo mv duqv, ninh mbuo i dauh ninh mbuo zuqc gapv yietc dauh 1000 nyaanh, 4000 nyaanh fungx bun yie. Yie gong-baeqc hnangv oc. Maiv maaih Janx zorqv yie. Tov meih mbuo guangc nyei zuiz bun yie. Yie gorngv-baeqc, yie maiv maaih nyaanh. Yie yietc hnyangx longc ndiev naaiv yietc ndorn nyaanh, yietc setv nyaanh maiv maaih. Yie duqv nyei gorx nyei maa mbuo yaac maiv maaih. Yie duqv nyei nziec maac mbuo i dauh naaic mbuo zoux gong mbuo maaih nyaanh hnangv, daav naaiv nyungc za'eix gorngv-baeqc. Gorngv ih hnoi yie hnamv lauh aqv, yie oix gorngv caux ninh mbuo i dauh, yie a'hneiv haic. Yie mingh, nyei hnoi mingh ndiev wuov, yie ndongc haaix oix kuinx taux nyei nziec-dorn caux jienv daaih, yie zuqc dorngx jienv ninh mbuo i dauh, yie cingx daaih gorngv. Buatc hnoi nzunc ninh daaih gau, mbuo yaac mingh zaah lomc laanh mingh zoux ziex nyungc, maiv ziangh hoc gorngv. Ninh nzuonx mingh, mv nzunc ninh gorngv ninh mv daaih, mv baac yie ndongc haaix kuinx ndongc haaix gorngv, gorngv gau ninh gorngv, nor ninh se daaih nyei. Yie a'hneiv gau ninh daaih. Daaih taux yie zuqc dorngx jienv ninh mbuo i dauh. Yie hnamv gorngv yiem biauv gorngv naaic mv zien, yie gorngv nyei waac naaic mv zien bun ninh mbuo, yie ganh yiem biauv nyiemc zuiz hnamv mv zien. Yie zuqc yiem naaiv leiz-baaix dorngh singx dinc, dorngx jienv Tin-Hungh nyiemc zuiz, dorngx jienv ninh mbuo, dorngx jienv meih mbuo lungh, naaiv lungh ndiev mienh haaix dauh buatc naaiv, yie dorngx jienv ninh mbuo nyiemc zuiz. Se gorngv meih mbuo haaix dauh zoux naaiv deix jauv nyei nor, meih mbuo zuqc dingh. Se gorngv meih mbuo mv dingh nor, maaih norm hnoi meih mbuo hnamv nzuonx hnangv yie nor, hnamv nzuonx daaih oix zuqc guangc. Yie zuqc dorngx jienv ninh mbuo, dorngx jienv meih mbuo, yiem naaiv jiu-baang doic, dorngx jienv Tin-Hungh, tov ninh mbuo i dauh guangc zuiz bun yie. Yie zoux dorngc aqv. Aengx maaih yietc nyungc nyei nziex goiv gorngv joux waac daaih bun yie, cing-mborqc mau nzengc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh maiv dorn. Yie benx yietc dauh ninh nyei dorn. Yie zungv zoux dorngc daaih naaic, ninh zungv aengx longc yie zoux dorn naaic. Zoux bun yie cing-mborqc mau nzengc, yie maiv dorngx kaux. Ninh oix longc nyaanh mbu'ziex ziepc ndorn biaav ndorn, nyaanh cin mingh lorz ninh yaac bun. Se gorngv yie mv duqv gorngv, yie mv duqv nyiemc zuiz nor, hnamv daaih Tin-Hungh yaac mv guangc nyei zuiz bun yie. Yie ganh yaac mv guangc nyei zuiz. Yie gorngv dorngc aqv, yie zoux dorngc aqv. Dongh meih mbuo guangc zuiz bun yie. Yie benx yietc dauh ga'naaiv waaic, mv puix duqv zoux meih mbuo nyei dorn, mv baac meih mbuo nyiemc yie zoux dorn. Mv daan mbuo naaic maaih ziex nyungc ziex nzunc. Yie gorngv nyei waac, yie zoux nyei sic daaih zungv bun ninh mbuo, bun ninh mun hnyouv caux jienv oc, bun ninh mbuo mun hnyouv caux jienv. Tov meih mbuo korv-lienh guangc zuiz bun yie. Ih hnoi mingh yie zoux laengc zoux bun meih mbuo nyei kuv dorn. Dongh naaiv deix gorngv-baeqc nyei waac fai qiex jiez nyei waac, qiex jiez nyei jauv, ih hnoi mingh yie oix zorqv guangc nzengc, mv maaih yiem yie nyei maengc. Da'nyeic daaih yie oix laengz zingh nyei sieqv dorn, yaac tov ninh guangc zuiz caux jienv. Yaac mv duqv mbuox ninh oc, weic zuqc yie oix mbuox se dongh deix i dauh nyei da'nyeic maa deix i dauh naaiv. Ih hnoi tov meih mbuo korv-lienh, yie tov guangc zuiz bun yie oc. Yie zoux dorngc liuz aqv. Mv baac ninh mbuo yaac mv heuc yie jaauv deix nyaanh ninh mbuo da'nqaang. Tov meih mbuo korv-lienh ga'naaiv waaic. Weic naaiv yie mv duqv nyiemc zuiz liuz, yie daaih haiz mv maaih hnyouv guaax taux ndongc haaix gengh longc jienv haic taux Tin-Hungh nyei gong fai longc jienv haic taux hmuangv doic fai, weic zuqc yie mv gaengh duqv nyiemc zuiz, Tin-Hungh gorngv yie mbuo yie zuqc nyiemc dangh zuiz. Laengz zingh meih mbuo longc ziangh hoc muangx oc. Gorngv meih mbuo Laengz zingh. Gorngv meih mbuo haaix dauh haiz haaix dauh buatc liuz, cin-maanc maiv zuqc zuotc jienv zoux oc. Se gorngv meih mbuo zoux nor, maaih norm hnoi meih mbuo zuqc hnamv nzuonx. Hnangv yie nor, hnamv maiv nzuonx daaih, maiv haih daaux nqaang, ziangh hoc maiv haih tiuv bun mbuo daaux nqaang, meih bunh jaiv duqv aqv. Mbuo yietc liuz yietc seix yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv norm. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo.